Итэҕэйбэккэ пока тугу гынарбын билбэт. Онтон бу? Бу манна оо элбэх киһи булла. Тренербиттэн хаалаан Иван Прокопьевичтан табаарыстарбыттан, доҕотторбуттан Айсен Семенов холобур эмиэ бэйэтэ тренер курдук олох миэхэ олох үчүгэйдик үллэстэр. Уонна биир дойдулаахтарым холобура баһылыкпыт Никита Викторович, спорт салайааччылара, оскуолабыт холобура Маҕарас нэһилиэгин оскуолатын директорыгар Максим Васильевичка баһылыкпытыгар Тетянов Владимир Максимовичка, Василий Петровичка заместительга уонна биир дойдулаахтарбар кэлэн ынырык хайаатылар, өйөөдүлэр, поддержкалаатылар. Шатер туохпун маннык батарыа дьон миигин бүөбэйдээтилэр. Ол онтон холобура киһи үөрэ.